Illeq toqqaannartumik aallartippoq. Illermi timersorneq sammingaatsiartussaavarput, tassa arnat angutillu assammik arsartartut ulluni makkunani GM-ileruttorput, taakku ilaat maani issiaqatigissamaarpakka. Isikkamillu arsaattartut Kulusummeersut toqqaannarluta attavigiumaarlugit Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni timersuutinik assigiinngitsunik poorskip nalaani GM-ernerit ingerlanneqaqattaarput. Massakkut arnat angutillu assammik arsartartut maani Nuummi unammiuaaleruttorput. Arnat inersimasut Ilulissani aamma futsalimi unammiuaarnerat ingerlanneqaleruttorpoq. Timersoqatigiit TM-62 Kulusumminngaanneersut pernaammik futsalimi GM-eqataapput. TM-62 Ilulissani unammiartut maanna toqqaannartumik attavigissavagut. Goddag, Hansi. Goddag. Ilulissani qanoq ippisi? Tamaani ingeqaaq tamakkittila. Aap. TM-62 Tunumi Kulusumminngaanneerput. Aatsaavissuarlu siullerpaamik futsalimi GM-imi peqataangaarlusi. Qanoq ippa? Misiilaq, kajumissarpoq. Aamma tupinnanngitsumik ukua puljaqaliu sakkortuneranni aamma, anina, qanoq oqartarpa, akiuuppiittoorparput, ajunngilaq, kajumissarpoq. Tassa aappassaa unammereerpusi. Unammineq siulleq Young Gunsillu naleriippusi, ippassarlu B-67 unammigassigit målimik ataatsimik ajorsarpusi. Naatsorsuutigisassinnik qanoq ingerlavisi? Tuuttummi naqqiuleqaqqaatsigu, pingasuni arsarpugut, uttumi aamma arsarpugut. Aap. Unamminiuk soorunami sakkortunaarnarpoq ukua unammilaagut, timersuuneqaqattaartarneranni taava uani Tasiilami pippissakkiitipajaa, aatsaat immimitsinni ilinniarattila. Soorunami tamaviaarpugut aamma akeqagut naatsorsuuliitsinninngaanniit, qanina. Akersuuppiittuarsinnaaleqaarput takortukkaminngaanniit. Tungaanut qanoq sungiusartiginikuuisi? Sungiusarpattaarnikuunngilagut, pissutsit holderaliu artaanut nalaatsoqattaarneranni tamakkernavilersugut taava pippissatsigisilaarta. Aamma pippissakkiitipajaa uanga sungiusaasunngorpunga, oqaannaraanni februarimi. Taakkunuliakkaattiivakka, sungiusaasunngorpiittuugut. Taava misilittagaqarnanga kisiminngaanniit sungiusaanermi teknikki taktikki nalittuut tamaasa akuersaarnikuuaa aamma takilerusunnarneranni, tunumeeqalikka qanoq pikkoritsigisinnaanersi. Sungiusartarpugut soorunami, arsarpeqartarpugut siamanngornermi, taanna siamanngornertuartarparput sungiusarpiittugut sapaatip-akunnera nalaasiaq. Taamatut unamminikuunngisaannakkanik unammeqattaarpusi, misigalugu qanoq ippa? Kajuminnarpoq, ankaammi. Takorloorsimanikuunngikkaluarparput taava pattamakkattila taanna sakkortuliiluni unammilaleriumaartugut. Kajuminnarpoq, unamminarpoq ankaammi, aamma iittu ankaammi peqoriartuliorpoq taanna ilinniarpiittugut, imila, ilinniiliorpoq. Tassa Tunumi nunaqarfimmiut unammisarneranniit sutigut uku kitaamiut allaanerussuteqarpammita? Uku kitaamiut timersuunnavittuupput, qasujaatisaannaveqartartuli. Taava timersortarpiuk mannginnila maleqqalarpoq, taamaammat ukiut tamaat sungiusarsinnaanata, attaaluungaartiipput, timikkut nukittoqaaquutsui nuusukkaluartuli. Tamanna aamma ilinniiliorpoq, pikkoreqaa, kajuminnaqaa. Tassa naluara siusippallaarnersoq aperissalluni kisianni tullissaani GM-eriaqqissagussi unammigiaqqinnissamut suut ilikkagaqarfigaasigit? Pilersaarulaaruk tamattaminngaanniit ukiut tamaasa peralaannaartaartalissalugu. Aamma uanga Iittunnammeeq eqqarsaatigalugu ankareeruutsoormi ilinniarfigivakka qanoq suisartarnera. Taava taakkua aatsaavigalugu taakku nuliakka suisartarnera eqqarsaatersuuliivakka taama napajaaq assigiinngitsunik suisartalissalugu aamma qasujaattisarneq tamakkua annertuliilumi alilerimaaripput tassani paasivarput. Hansi, qujanarujussuaq illermi toqqaannartumik peralaassinnaagakkit unammittuarnissatsinnik kissaappatit. Qujanarujussuaq aamma illit qujanaqaasi. Yes. Tassa maani unnuk naallugu pulaartussakka aajukua tassaasullu Aviana, Marita, Ajaaja kiisalu Aputsiaq. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Uagut assammik arsarneq sammingaatsiartussaavarput unnuk naallugu. Tassa massakkut GM-ertoqaleruttorpoq angutini arnanillu maani Nuummi. Aamma ilissi tassa peqataavusi. Immaqa siullermik maannamut qanoq ingerlavisi? Ingerlalluarpugut. Kampi ataaseq ajorsarparput pingasut ila ajugaavagut. Maannamut unamminissinni illit misigisatit qanoq ippat? Soorunami allaaneroqaat, siornakkut SAK-nik uanga håndboldertartuunikuugama. Taava aatsaavissuaq NÛK-nik peqataaffigigakku allaaneruvoq kisianni aamma nuannertorujussuuvoq. Usi eqqaalaassavara ilissi NÛK-minngaanneerpusi, illit SAK-minngaanniit, illilu TAAK-minngaanniit, tassa naalisagaavoq. Ja, timersoqatigiiffik assammik arsartartut kattuffiat. Aap. Ja, tassa siulersuisuni ilaasortaavugut. Taavalu imaat udvalgeqaratta, turneringsudvalgimi tassa unammiuaarnermut aaqqissuinissanni tassani siulittaasullu. Taava ukua unammisaqattaarnerat akisussaaffigivara. Taama oqaatigalugu. Aap. Illit tassa Sisimiuninngaanniit maanngarputit. Maannamut qanoq ippa unamminersi? Sakkortuvoq, imaallaat takuarput sumi inissisimanerluta. Inuusuttortaqangaatsiarpugut uagut utoqqartaavugut, ajorsaqattaarpugut kisianni qanoq sungiusaatitut tiguarput. Sungiusarnerusariaqarluta paasivarput. Taavalu holditut aamma kingusilaarnermik ataatsimuulernerput aamma amerlasuut allanik sammisaqartaramik, sæsonngikkaartumik timersuutit assigiinngitsut. Kisianni taamatut kattulluta sungiusaqatigiilerpugut. Inuusuttuaqqanik ililersorluta. Aap. Sungiusarnissamut siumut takunillualereersimarpasippusi. Suu. Illit taamatut ila aaqqissuussineq GM-ertoqarsatillugu immaqa qanoruna aaqqissuussineq aallartittartut taanna oqaluttuarilaarsinnaagukku. Tassa sæsoni aallartikkaangat aaqqissuerusuttunik klubbimut nassiussisarpugut kikkut GM-i aaqqissuutissavaat, kikkut aaqqissuerusuppat. Taava taakkua klubbininngaanniit uterfigisarpaatigut uagut aaqqissuerusuppugut ukunani årgangini imaluunniit inersimasuni. Taava taakku qinnuteqartut malillugit sumi GM ingerlanneqassanersut aalajangerneqartarput. Taava ukioq manna qinnuteqartut tuaviipput GSS-ikkut inersimasuni aaqqissuussiniarlutik taavalu inuusuttuni Nagdlunguakkut aaqqissuussiniarlutik. Taava Tassa allanut toqqagassaqaaq taakkua akuerinikuuagut aaqqissuissasut. Taava taamaattumik inuusuttut Ilulissani unammisaqattaarput U16-it taavalu inersimasut maani Nuummi unammisaqattaarlutik. Oqariaravit tassa ataasiinnarnik qinnuteqartoqarsimasoq. Arlaliugaangata qanoq aalajangiiniartarpisi? Ilaanni arlaliugaangata soorlu ilaasa qinnutigisarpaat imaat arlaannik jubilæumeqaleratta aaqqissuerusuppugut. Tassa qallunaataallu argumenterisarput. Ja. Sooq uagut aaqqissuussissanersugut taamatut. Taakkua pitsaanerusunik nassuiaatillit. Aamma udvalgeqartaratta tassani turneringi udvalgimi arlaliusarpugut. Taava inuk ataasiinnaq aalajangerneq ajorpaa, arlaliusarput aalajangiisut, ila timersoqatigiiffiit, ja, aallartitaqartarput. Taava taakkua toqqaaqatigiilluta, okay, ukua aaqqissuiniarlutik. Kisianni ukiuni kingullerni taanna misigivallaanngilarput, qinnuteqartut ikittarami ajoraluartumik. Taava ajornartorsiutaasarnikuunngilaq, okay, uani qinnuteqartutuaq, taava tassani illoqarfimmi ingerlassaaq. Tassa maluginiarpara aamma, arfiniliinnaagunarpoq ilaa. Tassa nalunaarsimasut GM-eriarnissaminnut illoqarfippassuit ilaanngillat. Qanoq pissarsiorniartarpisi peqataasussanik? Tassa sæson qeqqata missaani tilmeldertussat tassami ilaaniarlutik nalunaartussat, nalunaarfissaqartartut ilaanaqarpoq, februar aallartinnerata missaani. GM-imut peqataaniarlutik nalunaartarput klubbit. Imaanngitsoq sæson aallartikkaangat. Taava tassani piffissami ilaarusullutik nalunaarsimasut peqataasarput. Arlaannimi kaammattuuteqartanngilasi illoqarfinnut? Ukioq manna pisariaqarnikuusimanngilaq klubbit GM-ernissamut naammakkamik. Taava soorlu siullermik amigaraangata fællesholdit sananeqartarnikuuvoq. Taava arsartut allaminngaanneersunik ilalersorlutik ataatsimeerlutik GM-ert peqataasarnikuupput. Ukioq manna immaqa arfiniliinnaanngillat, arfinilippassuupput arnat sisamaannaasaqattaartarnikuupput ilaanni pingasuullutik taava fællesholdiliortoqarluni. Taava ukioq manna arfinilerujussuupput taavalu angutit aamma sisamaallutik aamma fællesholdinik sanasariaqarata. Neriuppunga aamma ukiorpassuarni taamatut fællesholdinik sanasariaqarata amerliartuinnavissasut. Aap. Ajaaja, ilissi tassa Sisimiuninngaanniit aallarlusimaanngarpusi unammiarlusi ilaa illoqarfigisaq qimallugu angerlarsimaffimmiinnani, ataatsimooqarluni taamatut unamminermut qanoq sunniuteqartarpa? Immitsinnut ilikkarnerusarpugut soorunami ilagiiginnaavilluta. Kisianni aamma sungiusimavarput inuusuttuaraallutali taamatut unammiaqattaartarnikuulluni. Siullermeersumi taamatut aallartut soorunami sungiunniaqqaartarpaat qanoruna pissusilersortartugut, igaqatigiinneq, naapeqattaarneq, tassami holditut aamma soqatigiillattaajuaannarluni. Qanoq, socialiunartorujussuuvoq. Kisianni amerlasuut misigiuartarpaat ingammik Sisimiuneeriaratta qaqutigoorujussuaq Sisimiuni unammisaqattaartaratta. Tassami taamatut GM-i aaqqissuussamik. Soorlu ila nalinginnaasumik angerlarsimaffimmi sungiusimasaq qimallugu inuppassuit akornanni sininneq immaqa sinnarlussimalluni ullumikkut sinippiannginnama kukkoqattaarpunga. Tamakkoqartarpa? Suu, ingammik meeqqatik soorlu unammiarlutik nassatarigaangamikkit gaangatsigit soorlu uku isumagiutigalugit aamma qasuersaarluartussaavugut nerilluarluta, tassuunartaatigut nassataqanngeriaratta, tamaavitta meeqqagut qimallugit meerallik angalavugut. Malunnarpoq tassani piffissaqarluarpugut qasuerluarnissatsinnut, arlaannik qanoq timerput ajoquseqqalaarpat immaqaluunniit kissasserluagassaappat nujagissaarnerit tamakku piffissaqarfigilluarneruppasippagut taavalu imminut naalaarneq, sukkut tamaana qasuerseqqilaarsinnaaneq. Una aperiniarlugu angaasupilussuugavit immaqa ilassutissaqarpasipputit taamatut ataatsimoortarnermi soorlu qanoq ittarnersoq. Ja, tassa isumaqatigivallaarpunga. Aa, isumaqatigivallaarpakkit. Tassa uanga marlunnik meeraqarama. GM-ernikuunngilanga siornatigut soorlu meeraqarlunga. Kisianni massakkut ukioq manna misigivara. Taava taanna akisussaafferujussuaq paaralugu. Saniatigullu aamma holdeqatit naapittussaallugit assut nukippassuit angajoqqaatut atornartorujussuusarput. Kisianni aamma qanoq ilinniutitut aamma qanoq tigusarparput. Aa. Ila soorlu uku najugaqatigeerrattarput angalasut. Ilissi maani Nuummi najugallit qanoq pisarpisi GM-i aallartikkaangat imaluunniit aallartileraangat? Ataatsimooqattaarpugut. Ullaakkut aamma ullaakkorsioqatigiittarpugut. Aamma unnukkut ataatsimooriasaartarpugut. Ila ataatsimoorniarsariinnavippugut. Najugaqatigeeqatinngilasi? Immikkoorpugut. Tungaanut, una GM aallartinnissaata tungaanut NÛK qanoq sungiusartiginikuua? Sungiusarsuarnikuuvugut. Sungiusarluaannavippugut. Trænerfigisinnaasagut tamarmik trænerfiginiarsarivagut. Taavalu GM-eqaqattaarami maani sungiusarfissaraluatsinni unammisaqattaarlutik. Taava tassa taakkunani ataatsimoorniarsarivagut immaqaluunniit allami aamma håndbolderniarsaraluta. Periarfissaasinnaasut tamarmik håndbolderfigivagut. Unaana apeqqutigilaarusullugu ila Qaqortormiut K33 ukiut 20-t medaljiannannikuunatik siorna bronzinnapput. Aamma ukioq manna aamma ingerlalluarpasillutik. Taamatut siuariarniaraanni una qanoq iliortoqartussaq? Taava pisariaqarpoq håndboldip saniani trænernissaq. Taavalu nerisassat aamma peqqinnartuutinniarsarisartarlugit, imertorluarnissarlu. Sinilluarnissarlu. Aa. Ilissi taamatut TAAK-minngaanniit ila timersoqatigiippassuit arlallit taamatut ataatsimoortinniaraangasigit suut pingaarnertut suliassat siulliuttarpisigit? Ukua soorlu massakkut projektit aallartilikkagut. Imatut klubbinut toqqaannartumik piumasaqaateqarnikuunngilaq ukua ataatsimoorlusi imaattussavassi. Kisianni massakkut eqqartulerparput qallunaatut taallugu strategiiliornissaq ukiorpassuarnut, periusersiliornissaq ukiorpassuarnut, qanoruna håndbold kivinniarpat nunatsinni. Taava sunaana arsartariaaseq, sunaana håndboldertariaaseq nunatsinni eqquneqassanersoq. Ineriartortissagutsigu aamma periusissiaqartariaqaratta ukiorpassuarnut. Taava massakkut eqqaaneqallattaarpoq Jakob Larsen. Taanna suleqatigalugu periusissiuliassaagut nunanullu allanut unammisartut. Tassanngaanniillu klubbinut aamma ingerlateqqissallugit. Qanoq pilersaaruteqarpugut, sunaana arsartariaaseq nunatsinni atorniaripput, eqqunniaripput. Taamaalilluta aamma nunarput klubbit namminneq ataasiakkaarlutik imminut kiveqattaaratik ataatsimut kivinniassagatta. Tassa GM-ertoqassatillu ukiut tamaasa GM-ertoqartarpoq. SAK-minngaanniit ukiut tamaasa taamatut GM-imi peqataasarnissaq ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Soorunami siuarsaaqataarusunnartaqaaq, håndboldi qanoq kinguaraluttuinnarnerani Nuup avataani. Taamaammat peqataavugut aamma uagut allanik timersuuteqaraluarluta, kisianni taamatut ikiuerusulluta, angalaqataavugut uku inuusuttortagut misiliitikkusullutigut naammaqqutaarujoorpugut kisianni iliuuseqaqataarusunnaraluaqaaq futsali malunnartumik ullutsinni siuaraluttuinnarpasikkamik meeqqat akornanni ingammik Sisimiuni ingerlanneqartorujussuuvoq. Uani tusaasinnaasatsit soorlu arlaatigut una amigaateqarpasittusi tapersersorneqarnissami imaluunniit kaammattorneqarnissami imaluunniit sunaana? Sooruna tassunga killittoqartoq? Asuki. Immaqa illit peqatigiiffimmi akisinnaaruttoq. Ja, tassa ilumoorpoq ukiorpassuit sineriak peqataatinneqarnikuunnginnermik taava massakkut meeqqaninngaanniit inersimasunut periusissiaq taanna sanassavarput sineriak tamaat peqataatissinnaatillugu. Taava neriulluta sinerissami klubbit tamarmik aamma peqatigalugit kivitsisinnaajumaarluta imaluunniit neriussanngilagut piviusunngortissavarput sineriak tamaat kivissallutigu. Imatuinnaanngitsoq aappaagunngitsoq kisianni ukiorpassuarnut. Taava nunarsuatsinni peqataasinnaanngorniassagatta ukiut tamaasa. Aap. Uterfigeqqiliivippassi ilanngutassiami takusaqalaariarluta. Tassa maani Nuummi arnat angutillu assammik arsarlutik ataasinngormat GM-erlutik aallartipput, sapaatiuppallu naammassisussaallutik. Unammisut maannamut qanoq ingerlanersut KNR-imi timersornermi ataqatigiissaarisorput Noah Mølgaard unamminerit qanoq ingerlanerinik apersornikuuarput. Tassa unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni ullup ataatsip amigaataalivinnerani ilimanarsigaluttuinnarpoq arnat finalerneranni GSS aamma Nuuk finalerumaartut sapaatiuppat. Taava bronzennanniunnermi K33 Qaqortoq aamma Nagdlunguaq Ilulissat unammiumaartut. Kiisalu fem-seksinngorniunnermi ilimanarpoq unammiumaartut SAK Sisimiut kiisalu U20 GSS inuusuttuaqqat. Angutit unammisaqattaarneranni Nagdlunguup aamma GSS-ip finalernissartik qulakkeereerpaat, taamaalillutik bronzennanniunnermi Nuuk aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq unammisussanngorlutik. Unammisarnerni siuliini naleqqiullugu una unammineq arlaatigut maluginiagaqarfissaqarpa? Arnat ukua siulliit pingasut eqqarsaatigalugit naligiinnera taanna ukioq manna malunnarneruvoq. Taava aamma arnat assammik arsartartut timikkut tigusarsimassusaat ukiuni siuliini sanilliullugu ikittuinnaanngitsut, kisianni amerlangaatsiartut timikkut tigusarsimassutsikkut inissisimallualersimasut taanna maluginiagassaavoq. Tassa arpasaqattaartupilorujussuupput aamma angutit unammineranninngaanniit amerlaneriarlutik unammipput. Kisianni taamaakkaluartoq suli nukissaqarluarlutik unammersuarnerat maanga killiffigivaat. Angutimmi arlaatigut maluginiagaqarfigaagit? Tassa angutit aamma naligiittorujussuupput. Pingaartumik Nagdlunguup Nuullu unammineranni. Unammineq naammassigalersoq aatsaat iluamik paasinarsivoq kikkut tassani unamminermi ajugaasuujumaarnersut. Taava pissanganaannarlugu Nagdlunguaq GSS-ilu angutinik unamminikuunnginnamik ukioq manna unammersuartoqarnerani. Taavalu aqagu tallimanngornermi Nagdlunguup aamma GSS-ip unamminissaat imatut kikkut finalernissaannut apeqqutaajunnaarami. Taanna unammineq naatsorsuutigiuminaakkumaarpoq Nagdlunguaq GSS-ilu ukioq manna imminut qanoq qanitsiginersut. Taanna sapaatiuppat aatsaat takujumaarparput. Imaallaat immaqa aamma arsartut isersimavallaarsimanngitsut aqagu tallimanngornermi GSS Nagdlunguullu arsarneranni isersimangaatsiarumaarput. Taamatut taava aamma Nuup aamma SAK-p arsartuisa unamminissartik aqagu taamatut atorsinnaavaat. Tassa pinngitsooratik bronzennanniuttussanngoreerput. Unamminerat qanorluunniit naammassineqaraluarpata. Taava taamaattumik isersimavallaarsimanngitsut GM-eqataanertik immaqa aamma misigilaarnerussuaat. Tassa oqaatigisinnaannguakka nereersimagit tusaasinnaavara, kisianni unammineq aallartimmalli arlaannik tupaallannartumik takuisi? Imatut tupaallannartoqarujussuanngikkaluarpoq, kisianni immikkut maluginiagassaavoq inuusuttut ilaatsiivaat aallunga ukiullit tigusit sinnilaaginnarlugit ukiullit. Inersimasut unammisarneranni sunniuteqarluartutut inissikkiartuinnavipput, kinguaariit nikikkiartorput. Arnani taanna malunnartorujussuuvoq. Angutini soorunami aamma inuusuttut pikkorissut malunniuteqaleriartorput, kisianni angutini ukiuni kingullerni amerlasuuni unammisartuusut taakku aamma suli taakku peqataaqqittut aalisarnartorujussuupput, kisianni inuusuttaat sukkasuut, qilasuut, qasusuittut taakkua aamma takkutillattaalersimasut nuannersorujussuuvoq. Naggataatigut eqqoriarusussinnaaviuk kikkut arnani kikkullu angutini ukuulitinnassanersut? Arnani pissanganarsinnaavoq unammineq, apeqqutaavoq ukua finalertussat Nuuk aamma GSS ulloq taanna unammiffimmi qanoq aallartilluartiginersut imaluunniit arlaat aallartinnerliussanersoq. Taanna siumut oqaatigiuminaappoq. Aamma ukua finale unamminerni allaninngaanniit allaanerusuaannaavikkami. Taamaattumik finalep qanoq ingerlajumaarnissaa oqaatigiuminaattuaannarpoq. Finalemi allaanut ajorami nukissanik nutaanik pissarsisimallutik unammisut. Taama angutit ukioq manna ulloq allortarlugu unammisaqattaarami. Tallimanngornermi unammereerunik arfininngornermi qasuersaarsinnarlutik. Sapaammi aatsaat bronzennanniullutillu finalissapput. Aamma arnani iligiit amerlanerit tassami bronzennanniuttussat finalertussallu arfininngorpat qasuersaarfeqassapput. Taanna ulloq ataaseq isumalerujussuuvoq finalernermi nukissaqarluarluni iserluarnissaa, taamaattumik maanna nuannernerussuuvoq pissangatigiinnerutsigu kikkut tajumaarnersut. Immaqa illit apereqqilaartuugukkit tassa timersoqatigiinnik ilissi ataatsimoortitsiniartartuusi kattuffiugassi. Qanoq iliortarpisi sinerissamiittut ilaatinniarlugit? Tassa uunga utimut qiviaqattaanngikkaluarlunga, kisianni soorlu taanna eqqaasara massakkut siumut siunissamut iliuusissarput tassaavoq ataatsimoortumik tamanna piginneqataatitsilertussamik sinerissamut sungiusaasunut arsartunut periusissiulernissaa taanna sanaarpoq. Taanna ukiuni kingullerni periusissiaqarnikuunngilaq qanoq iliussanerluta. Taava aatsaat massakkut ersarissumik sananeqassasoq periusissiaq taanna. Taava taakkua sineriammiut håndboldertartut taanna ejendommi tassaniittussaavoq. Piginnilersittussaavugut håndbold siuariartorneranik. Soorlu uagunngitsoq, kattuffiunngitsoq, kisianni sineriammiut nammineerlutik. Uagut suleqatigalugu taanna periusissiaq suliarput malillugu siammartertussaavarput. Taamaalilluta sineriammiut namminneq piginneqataalernertik malugalugu namminneq siuariartulissagamik. Ilissi qulaaniittutut imatut inissisimajunnaarlusi. Ja, naqqaninngussaagut taakku kalilissavaatigut. Aap. Illit oqaluttuarisinnaaviuk ila soorlu timersortartut tusaagaangatsigit timersortartorpalaanngitsoq, timersortartorpalaartoq oqaatsit tamakku soorlu. Timersortartorpalaarneq sunaana? Pissuserissaarneq ataqqinninnerlu. Taavalu qanoq soorlu meerartatsinnut qanoq takutitsinniarnerluta. Soorlu takutitsilluarniarsaraluta. Taama. Illit aamma nunanut allanut tassa unammisartuugutit, ila meeqqat eqqaariarakkit. Meeqqanut taamatut qanoq maligassatut inissisimaneq sunik nassataqartarpa? Assut. Kisianni pissuserissaarniaannaavinneq. Tassami timersortartuussaanni ila pissuserinnissaq qanorluunniit pingaaruteqarami. Taava takutitsilluarniarsariinnartarpugut. Aa. Marita, immaqa illit oqaluttuarigukkit sugaanniuna takutitsilluartoqartartut timersornermi? Immaqa siullertigut soorlu holdittut imminnut kivikkaanni. Taava soorlu isumaqarpunga takutitsilluarnerusartugut. Soorlu tamatta pissuserissaarluta, tamatta immitsinnut ataqqilluta. Taava taanna sunniuteqavataartarami holdittut. Taamatut ila soorlu illit eqqaavit aamma inuusuttunik amigaateqalaarlusi. Tamakku sungiusarluarnissaat qanoruna ingerlallualersinneqarsinnaasoq piumasut amerlatsinniarlugit? Immaqa angajoqqaatut immaqa ikiuunniarnissaq soorlu håndboldimut qammaasaqanngikkaluarluni kisianni soorlu tapersersuilluni meerarmi atagooq håndboldertarpoq. Taava immaqa hallimi peqataasarluni arlaannik ikiugassaqarpata, ikiortissaaleqippata, angalassappata arlaatigulluunniit, pilliuteqalaarsinnaanissaq katersiniaanerit tamakku aamma eqqarsaatigalugit, kaammattuilluni meeqqanut, soorlu, uannut soorlu imaattussaguma, assersuutiussaguma, allanik timersuutinik aallutaqalernikuuvunga, ataqatigiissaarineq pinerullugu ulluinnagut. Kisianni inissikkaluarpunga soorlu, ajunngilaq sungiusaqataasassaanga, holdeqartikkusullugu taamatut pilliuteqalaarnissaq ikiuulluni, pisinnaatilluta. Aa. SAK-mit sungiusarnissinni pingaartumik GM-eriarnissassinnut sungiusaatisuut pingaartinnikuuisigit? Qanoq sungiusartarpisi? Susarpisi? Tassa Camilla sungiusaasutut aatsaavissuaq misiliivoq. Malunnarpoq håndboldertartooreernermini qammaasaqartorujussuulluni, sungiusariaatsit allaanerulaat aalluppai nuannersut fantaseernartut eqqarsarnarluni soorlu, periarfissarsiornartumik taavalu forsvari ingammik sungiusarnikuuarput. Suu, forsvariuneruvoq. Aamma kamptræningeqarpianngilagut unammisassaqarpallaarujussuarnik ajoratta. Kisianni soorlu Niviaaluit unammillattaasarpagut nukappiaqqallu uku U16-it. Taamak. Arpallattaasarpugut ataatsimut sungiusannginnermi. Suu. NÛK-mimmi, Marita, suut sungiusaatigisarpisigit? Taakku sapaatip akunneranut sungiusartakkagut. Sapaatip akunnera pingasoriaq trænertarpugut. Assut, hallimi. Hallimi, Inussivimmi Godthåb Hallimilu. Taakkua atorpagut. Taava saniatigut trænertarnissarput aamma aallutarisarparput. Aamma soorlu pisuttuaqatigiittarnerit, massakkut aamma atortarpagut holditut qaninneruni assagatta. Soorlu imaanngilaq GM-eratta, qanoq ataqatigiinnissarput aatsaat takkuttoq. Kisianni assut atortorujussuuarput saniatigut soorlu trænerneq. Ila tassa illoqarfimmi allamiut timersoqatigiit allat naapittarpasi GM-ernermi arlaliusarpusi. Taamatut naapeqatigiinneq qanoq ittarpa? Nuannertaqaaq. Pissanganartuaannarlunilu, qilanaarnarlunilu unamminissaq. Nuummi uagut unammigaangatta NUK GSS taakkuinnaasaratta taava allat naapinnissaat qilanaarnartuaannarput. Uku soorlu TM-62 aatsaavissuaq pingaarami GM-eqataasoq oqaluukkakku aperivakka unamminikuunngisaannakkat unammillugit qanoq innersoq. Ilissi unammisareernikuuvusi kisianni soorlu timersoqatigiiffiit unammeriaasaat immissinnut ilikkartarpisigit? Uku imatut unammeriaaseqarput imaluunniit uku imaaliussavagut. Qanoq ittarpisi? Taamaattarpugut atassami soorlu unammisariikkagut unammisarpagut. Nalunngereertarpagut ilaatigut qanoq ittarnersut. Kisianni soorunami aamma piareersartarpugut soorlu unammisassagut aqagumut unamminera kampi isiginnaartarpagut aamma. Aap. Ilissimi? Suu, uaguttaaq nalunngeriipajaartarpagut aamma nunanut allanut unammisartut nalunngilagut isiginnaartarpagut qanoq periuseqartarnersut, amerlasuullu holdeqatikuugut aamma nalunngipajaartarpagut qanoq periuseqartarnersut. Soorunami aamma kampit isiginnaartarpagut soorlu uku kampit siulliit marserlugit, una siuariaallassimavoq, una soorlu tamakku akisussaaffimmik tigusisut, kikkunuku sillimaffigissagigut taamatut taktiskimik marsertarpagut. Sungiusaasumik isersimaqateqaraluaruma apererusussagaluarpara soorlu oqarputit uku nunanut allanut unammisartut imatut periuseqarput. Ilinniarfigisarpisigit ilaatigut? Isumassarsiorfigalugit imaluunniit allarluinnarmik uagut pissaagut imaluunniit imaaliussaagut assinganik. Makku angrebsåbningit assigiipajaartarput. Kisianni immaqa tassani uagut forsvari pinerusaratsigu, taanna inissippat, angribi pissaqqaarparput. Kisianni soorunami qanoq pisinnaasat aamma apeqqutaalluni. Ilassutissaqarpasipputit illit tassunga? Ilassuteqarsinnaagassaq. Ukiorpassuit sungiusaasuvunga. Aamma ukua sungiusarnikuuakka. Aap. Taava sungiusaasutut soorunami aamma håndbold ineriartortuaannarami makku soorlu unammisarnikuugakku avianakkut arlaleriarluta. Taava soorunami ilikkartarpagut nalunngilagut qanoq periuseqartarnersut kisianni sæsonimi sæsonimut aamma ineriartortuuvoq håndbold. Aamma siuariartortuupput makku arsartut ukiumut ukiumut arlaannik immaqa taamatut suli pissuseqaraluarlutik kisianni aamma ineriartorlutik allamik pissuseqarsinnaasarput. Taava kampit siulliit GM-imi pissanganartuaannarput qanoq uku inissisimasut massakkut, qanoruna arsartariaaseqalersimasut, qanoruna massakkut taktiskeqartut. Taama soorlu uagut nammineq ukiut tamaasa aamma sungiusartakkagut allanngorartualaartarnikuupput. Ukua ineriartortissagut massakkut, imaluunniit ukua massakkut iliuuserilissavagut. Pissanganartuaannarpoq taamaammat GM-erluni kampit siulliit takussallugit massakkut qanoq inissisimaneraat, qanoq inissisimanerluta nammineq allallu uku qanoq inissisimanersut. Taava una kattuffiit tungaatigut, assersuutigillugu ilaa massakkut GM-ertut timersoqatigiikkuutaarlutik piginnaasai aallaavigalugit immaqa kattuffimminngaanniit takusinnaavasi qanoq inissisimanersut. Arlaatigut siunnersuuteqarfigisarpisigit taava inissisimanerit apeqqutaatillugit? Uagut toqqaannartumik soorlu akulerukkusupallarneq ajorpugut nammineq soorlu timersoqatigiiffiit ukiut tamaasa sungiusarnikuullutik nammineq arsartariaaseqartaramik. Taava soorlu uagut iserfigineq ajorpugut oqarluta naamik imaassaasi imaassinngilaasi. Taava soorlu taamaanneq ajorpugut. Nammineq klubbit ukiut tamaasa sungiusarnikuusartik nammineq arsartariaaseq atorlugu ingerlasarput. Taava uagut soorlu malinnaaffigisarpugut, taava aamma soorunami naammassigaangat taava evalueringiisinnaavugut, sarpugut massakkut imatut håndboldi inissisimavoq. Taava suut arlaatigut imaattorsinnaavoq. Aamma landstrænerit taakkua eqqumaffigisorujussuusarpaat, aamma siunnersuuteqarsinnaasarput. Ima ukua aaqqilaarussigit, ima tulliani imaluunniit uku sungiusilaarussigit pitsaanerussaasi. Una timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianni illoqarfikkuutaani assigiinngitsuni ilaasortaqarassi. Ja. Ilissi qanoq immissinnut attaveqatigiittarpisi imaluunniit suut nunaqqatissinni sinnerlugit suunuku tassunga annguttarisi? Pilersaarutaaneruppoq GM-inut. Taava imatut massakkut aktiviteteqarpallaanngilaq suunukua soorlu trænerinut pikkorissarnissaq imaluunniit assigiinngitsut aktiviteteqanngilaq. Taava taakkua tikikkumaarpagut, taanna eqqaasara, strategi suliassarput naammassippat timersoqatigiiffinnut anngunneqassaaq, isertinneqassaaq. Håndbold qanoq ittoq nunatsinni ineriartortinniarneripput. Taava suliaq tassani aallarteqqikkumaarpoq. Yes. Tassa piffissarput naammassimmat maani. Aviana Kaajammat, Marita, qanormaa kinguliaqarpit? Andersen. Andersen, Ajaja Bech Jørgensen, kiisalu Aputsiaq Olsen Jonathansen. Aap, Jonathansen. Qujanarujussuaq maani aali ilissi aatsaannguaq unammeqqammerlusi naammassiniutaat maanngartusi. Qujanarujussuaq illermi pulaartuusinnaagassi. Unammilluarnissassinnik kissaallusi ingerlalluarnissassinnilu kissaappassi. Qujan. Qujan. Tassa assammik arsarnermi GM-i Qaqortumeersut arnat K-33 peqataapput. Taakkununnga illersuisut nuannarinngittullu Qaqortumi naapippagut. K-33 kiaana pia, kissaviarsuaq Qaqortoq pia, soorunami, soorunami, juhu, juhu, juhu. Aap, tassa Qaqortormiut kissaviarsuup K-33-p illersuisuisa erinarsuutaasa ilaat Gertap erinarsorpaa. Mia Rasmussen, uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Aqqusinermi naapitatta K-33-p arnartaasa Nuummi nunatsinni assammik arsarnermi unammersuarneranni isiginnaarlugit siuariarsimanersut malugineraat siullermik apeqqutigaara. Siuariakulooqai. Meeqqanik allaat inuusuttuaqqanik allaat tamarmik siuariarput. Qujanaavissumik, Miannguit qujanaqaaq. Tassami, ja. Uku aamma unammisaat pikkoreerrakkamik. Uku kingulliit Nuummiut unammisaat eqqarsaatigalugit. Taakku allanut aamma unammiarnikuugama taamaakkaluartoq pikkorissorujussuupput K-33. Nersualagassarujussuupput. Siuariarnerit malugivakka. Aamma malinnaaffigivakka. Tassami siuariaataa immaqa malunnartigisimassooq. Ilaanni ajorput ukiut kingulliit qassit. Ilaanera assut malunnarpoq inuusuttut taakku immikkut aamma iliuuseqartarneq TAAK-minngaanniit, ilani akulujussuiffigisinnaaneranik klubbininngaanniit aamma allanik iluaqutaasorujorujussuuvoq. Arlaat sorleq illit nuannaartorivit? Tassa nuannaartorisakka isiginnaarlugit Mialu, Pornalu, Suusilu, taava Tanviile, tassa taakku pikkiikulooqqaakka assukulooq. Pikkoreqaat. Maja pikkoreqaaq målmandiulluaqaaq. Kisianni aamma tamarmik pikkorikkamik. Miakkut aamma pikkoreqaaq Pipik, taavalu aamma Geertaara. Tassa amerlaqaat tamarmik holdiullutik ataatsimik pikkoreqaat assut. Tamarmik isiginnaarlugit nuanneqaat. Pikkoreqaat. Maluginerpaavara nummer 3. Nummer 3 pikkunangaarmat. Qiima uuma imaalerujussuaraanga soorlu tassa uanga imaattoq. Nuann' kisianni aamma immikkut maluginiarparput aamma uanga. Geertaara taama suli nukeqartigalillu imaattortoq. Qasusuilluni oqilluni, ikimallutik, ikimassuk pikkunarput isiginnaarlugit. Taava tassa naammassippata sorlermik inissisimassanngatippigit Qaqortormiit? Naa, inissinnissaa naleqaaq kisianni neriuppunga qummurujussuaq apuussasut. Ja. Nalugallarpara qanoq inissisimassanersoq. Kisianni neriussuunga angusaqarluarumaartut. Ja. Ilimagivara tre-nngornissaa. Nukerparujussuit atorpaat. Ilimagivara, ja, qeqqaninngaanniit immaqa fire fem. Taakku ilimanarsinnaapput. Susie Larsen assiilluarpoq. Allarluinnarmut saassaagut. Kujataani umimmaat nuunneqarnikut kisinneqartussaasut februaari naalersoq nalunaarutigineqarnikuuvoq. Kisitsinissarli kinguartinneqarnikoq naammassisimaleriarmat umimmannik kisitseqataasoq maanna toqqaannartumik attavigissavarput. Haluu, Tori. Haluu. Haluu, haluu. Nanortalimmi qanoq ippisi? Ajunngilaq. Aap. Tori, tassa umimmaat ukiut qulit matuma siorna kujammukaanneqartut kisinneqartussat piniaasaammik kiisami kisinneqarnikuupput. Kisitsineq qanoq ingerlanikuua? Tassa pissanganarpoq kisitsineq aallartimmat, kinguaqattaarluni pimmat, kisianni qujaqaagut kisitsineq ingerlanneqarmat. Aap. Kisianni pakatsilaarpunga amerlassisaanik. Kisianni aamma ajunngilaq amerleriarsimaqaat. Qassimmaa nuunneqarnikuuppat taava massakkut qassiuppat? 19-it 2014-imi nuunneqarnikuupput. Taava kisitsinermi 149. Takunngitsuugaqarsinnaavugut qoorortat amerlalaarnermut. Tassa taanna apeqqutigerusullugu una kisitsinerup ingerlanerani qanorpiaruna kisitsivisi? Qulimiguulimmi ingerlaannaavillusi kisitsivisi imaluunniit niusarpisi, qanoq kisitsineq ingerlava? Tassa qulimiguulimmi kisitsivugut, niuseqarneq ajorpoq. Ingerlarpiaaniippugut. Taava siulliit avannaatungaanut tassani kisitseqataavunga avannaatungaanut kisinneqarmat. Taava tullissaa orleriarluni tullissaa kujataatungaanut Arlaannik maluginiagaqarnikuuit kisitsinermi? Tassa taamaappoq. Takusinnaasannik angitivissat amerlavallaarujussuaq. Siornalisat piaqqat imatukuluunngillat. Aap. Tassa oqaatigereeriarakku naatsorsuutigisannik ikinnerorpasimmata. Taamatut kisitseqataaneq qanoq pisariutigiva pingaartumik qulimiguuliinnakkut kisitsisimagussi? Tassa soorunami issiakalannarpoq. Aamma ajunngilaq, taamatut kisitseriaaseq. Siornatigut kisitseqataala-, misissuisaqattaalaarnikuuvugut pisuinnarlugu. Kisianni orpigaqarnermut ajornakusululaarnikooqaaq. Massakkulli qulimiguulimmi kisitsineq taanna pisariinerivoq. Aamma nunap annertunera angallavigineqarpoq. Aap. Tassa Kujataa aamma nunangaatsiaammat. Umimmaasumi arlaannik ataatsimoortut amerlanerunersut arlaannik sumiinnersut qanoq maluginiarpisigit? Sumiippat? Soorunami siammarsimapput. Kisianni Kangerlumi ataatsimi, Kankitsimi tassani umimmaat aalaakkaasut tassani amerlanerpaaginnavissiuk. Kisianni siammarnikuupput nunatami tassani. Angitivissat immikkoortut tamaani sisamakkaat tassumakkaat amerlaneqaat tamakkua immikkuusuttut. Ataasiinnaq kisimiikkit takivarugut. Okay. Siornatigut oqaluunnitsinni eqqaamagakku taanikuugit umimmaat napparsimarrallutik toqorartoqarnikuusimammat. Massakkut qanoq ippasippat? Peqqippasipput kisianni ataaseq toqungasoq naammattoqarpoq. Uumaseqatigiit amerlangaatsiaq qulaatungiaraanni tulukkanerrikkaat isiginnaarpara. Aappi. Tori, qujanaq umimmaat pillugit apersulaarsinnaagakkit, ajunnginniarisilu. Qujanaq. Tassa taamaalilluta Illeq timersornermi imaqangaatsiartoq naammassivarput. Illermi aallakaatitsivitsinni pulaartugut ilanngutassiamilu peqataasunut qujavugut. Eqqaasitsissutigilaassavara Illeq Facebookimi quppernertinni unammisitsivugut, eqqugassaq aajuna imerfik. Eqquinermi, unammisitsinermi eqquisoq aqagu tallimanngornermi makinneqarumaarpoq attavigineqarlunilu. Ajunngikkisi, unnussiorluarisilu.